ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, paulwan, Serbedora. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Rikaw, saan ahana tinagan daytoy a babae? Anya? Isaw ni Danica, may sa a waitress iti inuman ijay taon. Kan saan laabas ta waitress, no dekat ag salsala iti sangwanan dagiti customer. Anya? Daytoy jay babae anang lilaw iti daydi tatang mo. Iso ti makagapo, no apay anadataol ti pamilya tayo, sakbay apimusay daydi tatang mo. Hana, pudno ka di daytoy. Rico, pagkawanin na ko ma. Diyak ni namnama nga isugayam ti inam. Wan, siyak ti ina ni Rico. Awanan ka itibain. Awan konsensyam. Iti ka anuman, saan ka maklon amanugang. Iso nga itapay lang, lik-likamon ti anak kao. Ay, ayatak ni Rico. Awanan ka itibain! Lik-likam ti anak ko, no di mo kaya't amay sagmak ka! Apay adi mo imbaga kanyak. Asi kagayam tinagbalin akirida day di tatang ko, Hana. Pagkawanin na ko, Mariko. Saan na ka nagbalin nga open kan ka? Nagilimadag. Nga may silang ti masigurado para kain ka. Tinapod na panagayat ko. Ulbud, iti ka anuman, saan ka nagbalin anapod no kanyak? Awanan ka itibain. Manipod ita, agwin na swastan. Nagilimod ka kanyak, inlimod mo tipod no at trabahom. Rico. Kunam kanyak nga agtrab-trabaho ka iti paglakwan iti kawes. Ngam saan mo't gayam, taman nala ka mo't gayam iti may sa abar. Rico, iti day jay. Ngam saan itan? Nunam na maamkat ayaten ka akas iti sigod. Nagbidot ka. Iso nga aglinipatan. No insapsapam ko mga impasyar day di babae dito'y balay. Naamam ko maadagos ti kinapudno. Nanang, Ti kinaado ti babae dito'y lobong. Day jay paymot a babae ti nasarakam. awan mo tinay bagbagayo kanyak. May papan iti nagbalin a babae day di tatang. Itataam mo mon. Pangaasim tawas-waso mon ti relasyon nyo. Winaswas ko, nanang. Idi pala namin sangal daw. Nasaya at no kasta. Tanusan, amangan no anya pa iti maaramid ko iti dayjay a babae. Hello, anak ko. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Ay kat nasaya at latta. Aywan gayam. Nakitak dia impos mo iti Facebook. Ay na, nakagradwar ka gayam ay. Wan, Tatang. Congratulations, anak ko. Proud ak asyak ti amam. Ket amok nga oray daytoy anak mo. No bilang ta makaawatain. Maibaga namat a proud ken ka nga inana. Agyaman ako, nay, Tatang. Kinapudno na. Nakaragransak kag ita. Jak impagarop, amaragpat ko dayti apagtang itibiyag ko. Ah, Panagkunak, idiadaak pa iti ta Pilipinas. Agpatingga ak lang iti kinaserbidora. Ngam nagbidutak gayam. kas iti kanayon ko nga ibagaken ka, anak ko. Awan imposible itikasken ka. Ket ulitak manan kablaawan ka iti panaggraduar mo. Di da ka man makadwa ita. Ngam urayan may ti panagawid mo. Ay na, makapaproud mo ti Margie, Auntie Emily. Ha? Naggraduaran, Auntie. Oh, kasta ka di. Bilibak met iti day abalasag.
Awan makunakkan ko na. Wan nga rod, auntie. Kasla ka ano laang idiadda dito nga agi serve iti arak. Ngam ita, nakaturpusan. Kat, naibaga na kadikan ka no kaano ti panagawid na. Naku na nga agawid ka no kalpasan ti upat abulan. Nasingpet dagiti amo na, auntie. Iso nga oray saan pa analpas ti kontrata na, mabalin na ti agawid. Ngam, agsublimot lang. Nagasat jay gayem mo. Gaputa uray ka sa nutrigat ang napasaran na idiadapay laang ditoy. Ngam, successful matitan. Nakaturpos, kan nakaurnong pa yan. Ayun, auntie. Kinapudno na, nagdakkel di balay nga impaaramid na iti probinsya. Oh. Nakitak idi na minsan ang nagawid ha. Oh, sapay la ko mga rod. Tagtultuloy ti swerte iti biyag na para iti pamilya na. Pare Rikaw, nakitam ka di post ni Margie iti Facebook na? Ha? Nga niya. Impos na idi na minsan nga aldaw. Naggraduar mat gaya kain. Anya? Ni Margie? Naggraduar? Tilamok may papankan ko anak at nag-abroad. Wen, nag-abroad. Ngam pinagadal dagiti amo na. Kastamat ti damag kaw. Anya? Apay, saan mo a friend iti Facebook? Saan pare? Kinapudno na. Imblock ko idi. Mabainak mat amang yan black manan kan ko na. Nang runa ita, tanak ko naman nakagraduaren. Jak man ammo ngamin kan ka pare. Anya ngamin ti inararamid mo. No mabalin la ko mga isubliti na palabas pare. Inaramid kon. Ay, dayta ti kanayon nga ibaga ti kaadwan. Maudi talaga ti babawi. Isuama sa Paul, anad tayo iti anyaman nga aramidan tayo pare. Husto ka pare. No para kanyak, nasaya ta babae ni Marjay. Uray ko nam idi a waitress lang. Ngam nasingpat. At daamin ken kwa na nasaya at agalad ti may sa babae. Ay, laglagi pang pare. Saan a plus pogi points ti kinababae raw. Tano nagsingir ti karma. Ay saus, delikado ka. Oh, apaya kasta ti lang amanak ko. Kasla na unag ti pampanunutam. Pampanunutak ni Margie, lanang. Ha, ayun gayam. Nadamag ko. Naggraduar gayam ni Marjay. Kat ijay pa'y abroad ang nag-eskwela. Pudno day ta, nanang. Kat adda ka din dito'y Pilipinas. Kinapudno na. Umadanin ti panagawid na. Anya, Planok ang mapansarungkaran ninton makawid. May liwak matan kan kwa na. Nang runay ti anak mi. Apulos ajak nakit kita. ha, Mangnamnamak ang mapakawanak pailaang ni Margie, nanang. ay kat sapay ko anak ko. Sapay ko tamapakawan na ka. Nakaragrag sa kakunay, anak ko. Nakaawit ka matlaang ngayon. Kasta ak matatang. Jak may ladawan ti ragsak, amarikrik nak ita. Ay na, dandani malpas gaya mo, hindi maipatpatakder abalay tayo. Wen, anak ko. Dagita tinapanan, dagiti impaw-pawit mo akwarta. Isu asaan asayang, dagiti bannog mo. Agyaman ako unay, tatang. Ala, umunag tayo. Adda ejay unag ti anak mo. Impagarap ko lakit din. No sinasarungkaran ni Rico ti anak mi. Ngam saan matgayam. Ay, pulos asaan ngayong imay dayjay ariko dito'y balay. Kasta ka di. Ayos laeng. Awan parikot. Talaga nga impamaysana ti oras na kan atensyon na iti sabali a babae. Nga oray nalalinipat ti anak mi. Anya ngay nga road, anak ko. Narigat mat.
no pilitam ti tao asaan na kayat. Ala, bayan yung tatang. Ipashare kong tulangan ti anak mi, di balay dari ko. Inton at dawayak. Ay na, no para kanyak, saanan anaskan pa'y nga ipakitam ti anak yu iti dayjay ari ko. Tina, Manipod impas ngay mo ti anak yu, nag-abroad ka. Sa ita anak kaawid kan, pulos adi na inikan patag ti anak yu. Iso asaan arumbeng nga bilang kas ama ti kaskan kwa na. owen friend. Ngam oray kaskasano. Inayat ko mat ni Rico. Kan kang runaan na. Isulat ta ti ama ti anak ko. Isu nga ayos laeng nga ipakita kadakwada ti anak ko. Sabagay. Kat sapay la kumaa. Tanasaya at matantipan nakilangan dakan ka. Sapay la ko mga road, friend. Bareng saanan akas iti sigod. Nainbag nga oras yun, nana. Ha? Marche. Wan, nana. Siyak nga rod. Kat, iso daytoyan ti apo ko yo. Ha? Ay na, nagdakil kagaya man apok. Marche, umunag tayo di tabalay, balasan ko. Ijay tayo ngagsasarita. Oh, sige, nana. Anda ka din ni Rico? Wen, adda di taunag. Nakaturog. Nagbara nga minti panawan. Iso nga inturog na. Nairanamot nga awan trabaho na ita. Kasta ka di? Amang ano ada di asawa na? Ay ikwa. Awan asawa ni Rico balasang ko. Awan asawa na. Agyaman ako ni Margie. Taimpasyar mo dito'y balay ti anak ta. Wen, Kumusta ka matan? ayos lang. Naragsak matibiyag ko ita. Kan saan akon a waitress, akas iti panangkit kita mi di kanyak. Ha? Ulitak, saan akon a waitress? Kamaudyanan na. Adamoten na talgad at trabaho kita. Kasta ka di. Margie, nakababain man. Ngam, amangan na maikanak pa'y iti maudi agundaway. Tapno agbalbaliw. Anya? Pangasim ko ma. Amok nga ado tinagkurangak kas ama ti anak ta. Kan kas kaayan ayat mo idi. Sapay kumata di nagpaayan. Pasensya kan, Rico. Ngamdya kon maipaayday takid kidawam. Umdasan para kanyak ti anak ko nga inspirasyon ko iti biyag. Ha? Naladaw ka. No napudno ka matlaang. Idi pa'y la ko mga impakita kat impariknam kada kami dayta. Ngam saan? Margie, Gaputan na patpatagkan ka ti sabali a babae. Rico, siya kon daytoy. Diya imbabam idi ti kinatao na. Gaputa may salaang a waitress wano servidora. Ngam nagasatak. Gapu iti panangibabam iti dayaw ko. Isumat tinagbalin akarit kanyak. Margie, Imulam dita panunot mo. Saan nga amin a waitress wano servidora? Kat awan tinasaya at apagturungan ti biyagda. Kang runaan na. Saan anarugit at trabaho ti waitress? Ditan papagayam, tinaggibusan te seryetayo itaalawas anapaulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.